Шемахь химин герз кхидӀа а лелош хиларна жоьпалла Оьрсийчоьнна тӀедиллина Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа. Госдепа дӀахьедарехь, 2013-чу шарахь Оьрсийчоьно чӀагӀо йинера Шемара химин герзан арсенал хӀаллакйийр ю шаьш аьлла. Цундела жоьпалла цунна тӀехь ду кхидӀа оцу герзах пайда эцарна. Химин герз дихкинчу организацино тешале бина, латтана экспертиза а йина, карийна ши баллон теллинчул тӀаьхьа дина ду и дӀахьедар. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло чӀагӀдо, хи матак йина боху тоьшаллаш WhatsApp мессенджерехула гулдина хиларх а, шаьш эксперташ инцидент хилла бохучу меттиге бахана ца хиларх а. Ислам пачхьалкх шех олучу тобанна декъехь лаьттина Оьрсийчоьнан вахархо вен кхайкхийна Иракъан кхело. Arab News гӀирсо бина и хаам, кхелера шен хьостана тӀе а тевжина. Билгалдаьлла бехкевечун фамили Хасанов хилар. Газетан информацица, тӀаьххьарчу масех баттахь Иракъерчу кхелахоша вен кхайкхийна 300 стаг. Титиев Аюб лоцучу дийнахь мухӀар таӀийна дӀакъевлинчу цуьнан машен чуьра хӀуманаш яйна. ГӀуллакхан материалашка лоцучу дийнахь схьаяьккхинчу машенах хьовсучу Титиевна а, цуьнан адвокаташна а гучудаьлла, цу чуьра машен йоьду а, лаьтта а меттиг билгалйоккху беза мах болу гӀирс а, флеш-карта цхьаьна долу видеорегистратор а, травматикан тапча а, тапча лело бакъо а, мобил кхо телефон, планшет а, йозанаш тӀехь долу кехаташ дӀаэцнийла. Адвокатан Заикина хетарехь, цуьнан яйна хӀуманаш цунна дуьхьал яха а тарло, масала, травматика тапчанах тӀеман тапча, яздо Мемориало шен пресс-релизехь. Кемеровохь «Зимняя вишня» комплексехь цӀе яьлла 60 стаг веллачул тӀаьхьа Нохчийчуьрчу массо а кӀошташкахь прокуратуран белхахоша а, меттигерчу администрацин векалша а зийра цхьамогӀа центраш а, школаш а, берийн бошмаш а, кхийолу нах гуллу меттигаш а. ЦӀе яьлла кхерамехь 1560 меттиг хаабелла царна. Йоккхачу йохка-эцаран, самукъадаккхаран Гранд Парк центрехь билгалдаьхна дуккха а кхачамбацарш.